Bársheńizdiń xabarıńız bar, respublikamızda 2023-2024-oqıw jılına talaban abiturientlerdiń test sınaqları baslandı. Sonıń menen birge bizler hám Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutı jaslarınan dúzilgen volontyorlar toparın dúzgenbiz hám usı jerde test bolıp ótetuǵın aymaqta volontyorlar menen birgelikte sol talabanlardıń ata-analarına sharayat jaratıw maqsetinde usı jerde ámeliy jumıslardı alıp barıp atırmız hám de kelgen ata-analardıń hár bir sorawlarına tuwrı túsinik beriwde, olardıń usınıs hám pikirlerinen kelip shıǵıp, imkaniyatlar jaratıwda qollarımızdan kelgenshe járdemler berip atırmız. Institutımız tárepinen dúzilgen sociologiyalıq sorawnamalardı ata-analardan toltırıwdı iltimas etip, toltırıp alıp atırmız hám bul bizge aldımızdaǵı test sınaqlarında ele de imkaniyatlardı jaratıw, qaysı tarawlarǵa ele de itibar beriwimiz kerekligi haqqında maǵlıwmat sıpatında ózlerimiz sol sorawnamalardan kelip shıǵıp, ele de jaqsı imkaniyatlar jaratıw maqsetinde usı sorawnamalardı dúzip shıqqanbız hám hár kúni ata-analardan sorawnamalar alınıp, analiz qılınıp, imkaniyatlar jaratıwdı ele de aldımızǵa maqset etip qoyǵanbız.